apungko ket dakkel unay kano kay datar dalaeng nga indiso. Natay-tayag pa'y basit ngenday di lakay awan ti kinalaglagan na pay. Nagatang aldaw in na panakaipas ngay umupobra bayat anagbiag pay. Ops, meten, di met agkuring idimet natayen. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, tunggal agriing. Ops, meten, di met agkuring idi nga natayen. Isutikas iti biag tay dito'y daga, isumet ti kapat padanan. Uray pa'y no ati dug ti biag tay kita, kas ladi nga agpatpatengga. Ngem dunteng tutal daw nga panagpatengga na, kakaasin to ti daduma. Ops, meten, awan kong daway nga agbabawi pay. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, hintay deng-denggen. Ops, meten, timayang amin dagiti namati. Ay rilo ni apong ko ket dakkel unay kano kay datar dalaeng nga indiso. Natay-tayag pa'y basit ngenday di lakay awan ti kinalaglagan na pay. Nagatang aldaw in na panakaipas ngay umupobra bayat nga nagbiag pay. Ops, meten, di met agkuring idi met natayen. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, tunggal agriing. Ops, meten, di met agkuring idi nga natayen. Isutikas iti biag tay dito'y daga, isumet ti kapat padanan. Uray pa'y no atid dug ti biag tay kita, kas ladi nga agpatpatengga. Ngem dunteng tutal daw nga panagpatengga na, kakaasin to ti daduma. Ops, meten, awan kong daway nga agbabawi pay. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, hintay deng-denggen. Ops, meten, timayang amin dagiti namati. Isutikas iti biag tay dito'y daga, isumet ti kapat padanan. Uray pa'y no atid dug ti biag tay kita, kas ladi nga agpatpatengga. Ngem dunteng tutal daw nga panagpatengga na, kakaasin to ti daduma. Ops, meten, awan kong daway nga agbabawi pay. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, hintay deng-denggen. Ops, meten, timayang amin dagiti namati. Tinawen, di nga agsardeng tik-tak, tik-tak, hintay deng-denggen. Ops, meten, timayang amin dagiti namati.